Mai hakarak koopera ho departamentu para fó valór. Kestaun valór, ne'e dignidade. Sira husu, profesór Marcelino iha ne'e. Bolu vítima, ha'u fó valór, maibé tenke taka kazu ida-ne'e. Imi hanoin. Ne'e tenke kontra dezde uluk to'o agora. Sira sei asegura terrorista seksuál ne'e iha kampus. Tanba ne'e ohin depois de pers, ita sai ezije departamentu, taka provizóriu, departamentu até profesór ne'e sai. Se sira kontribui, kazu ne'e ita levanta ona ba Ministériu Públiku. Profesór sira hanesan funsionáriu públiku, sira hatene, mas sira lakohi kolabora, sira lakohi levanta, sira mós kona hotu. Sira hakarak ita prosesa hotu, ita prosesa hotu sira. Tanba ne'e, se profesór Felisberto ou profesór Sisto Maia no nia auxiliár sira hakarak evidénsia, evidénsia ne'e. Mas tenke konfirma katak sira seguru. Tanba ne'e, komu média sira mai ona, ita bele hahú ita-nia komunikadu imprensa, depois ita hatama ita-nia ezijénsia ne'e ba iha departamentu, depois ba iha reitór, ita hein rezultadu durante loron tolu. Di'ak, kolega sira, ita bele bá hotu iha meza ne'ebé ita preparadu iha parte sore. Só tene. Di'ak, kolega sira, ita fó solidariedade ba ita-nia maluk feto sira, ita bá hotu kotuk, hatudu katak ita iha forsa. Forsa ne'ebé boot liu iha Estadu, Parlamentu ita dudu. La iha buat ida. Masa indivíduu hanesan predatór seksuál ita labele dudu. Di'ak, maluk sira, live stream kanál YouTube Timor Post. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Departamentu Polítikas Públikas husi UNTL alerta ba sivitas akadémika, liuliu alumni no estudante ativu Departamentu Polítikas Públikas, katak daudaun ne'e sira hala'o hela konferénsia imprensa hodi kondena predatór seksuál dosente ho inisiál MB, ne'ebé maka deskonfia ne'ebé tama iha kazu abuzu seksuál. Tuir informasaun ne'ebé ita rona, katak durante ne'e, dosente sira uza sira-nia podér permanente hodi viola estudante feto sira-nia direitu no dignidade, hodi afeta ba sira-nia prosesu estudu. No aktu ida-ne'e la'ós primeira vez, maibé ne'e sempre dezempeña nia interese seksuál ba estudante kada turnu ne'ebé maka admitidu iha Departamentu Polítikas Públikas, liuhusi kréditu nia matéria ne'ebé mak nia hanorin. Hahalok predatór seksuál ne'ebé mak tempu ona atu mate no labele tolera. Tan ne'e atu kontinua eziste iha sira-nia departamentu, tanba ne'e sira informa estudante hotu, sira hala'o komunikadu imprensa husi turnu, husi tinan 2008 mai to'o iha tinan 2025, no maka hanesan alumni no estudante ativu. Tuir informasaun katak vítima sira-nia evidénsia sira rekolla hotu no natoon ona para hodi hasai dosente ne'ebé mak husi departamentu ne'e, aban ne'e daudaun sira realiza komunikadu imprensa, kondena dosente ho inisiál MB, ne'ebé lugar predatór seksuál iha departamentu. Ya. Dala ida tan, bondia ba kolega sira, sivitas akadémika sira hotu, iha UNTL no fakuldade hotu-hotu, no departamentu, liuliu departamentu polítikas públikas, ne'ebé mak durante ne'e vítima, liuliu kolega feto sira vítima ba dosente permanente iha departamentu polítikas públikas, ho hahalok terrorista seksuál ou predadór seksuál. Hahalok predadór ou terrorista seksuál ida-ne'e la foin akontese iha tinan ida-ne'e. Maibé dezde ke departamentu ne'e harii iha 2008, nia dezempeña ona ninia podér hodi viola estudante sira-nia direitu, liuliu direitu feto sira, no hamate sira-nia prosesu estudu. Saida mak sira halo, maka fó kréditu ba matéria ne'ebé nia lori, atu labarik feto sira hetan valór, ne'e tenke ho forma sai oin, hakarak sai ba hotel, toba ho nia, fó osan, mak foin bele hetan valór. I durante ne'e, estudante feto barak vítima. Se karik média sira haree, ohin loron, kolega feto sira la konsege mai espresa sira-nia lamentasaun tanba sira ta'uk. Ta'uk tanba saida, hetan presaun maka'as husi profesór ne'e rasik. Sira até la brani atu espresa. Até iha momentu ohin loron, vítima balu, to'o agora la iha informasaun. Maibé sira informa indiretamente katak ha'u hakarak bá, maibé ha'u ta'uk. Ta'uk tanba saida, hahalok ida-ne'e nia halo mais profisionál. Nia profisionál tebetebes iha halo predadór seksuál. No departamentu dosente barak asegura. Reitór asegura, dekanu asegura, no dosente sira departamentu asegura. Tanba ne'e informasaun mais klaru, ha'u sei fó ba ha'u-nia kolega atu lee testu komunikadu imprensa. Komunikadu imprensa. Asuntu: demite profesór Matias Boavida, MGPP, husi nia kargu dosente permanente iha Departamentu Polítikas Públikas, UNTL. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nu'udar instituisaun Estadu ne'ebé sai hanesan espasu ba estuda, peskiza no dedikasaun komunitáriu hodi dezenvolve siénsia, teknolojia no kultura iha Timor-Leste. Nune'e, UNTL tenke promove ambiente ida ne'ebé seguru, inkluzivu no ekuitativu, la iha toleránsia ba diskriminasaun no violénsia ho forma oioin kontra direitu ema ninian. Liuliu violénsia bazeia ba jéneru, violasaun seksuál, asédiu seksuál, hasoru estudante feto sira. Maibé, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Fakuldade Siénsias Sosiais, Departamentu Polítika Públika, estudante feto sira hetan asédiu seksuál husi dosente ne'ebé hatún sira-nia dignidade, la sente seguru iha prosesu aprendizajen no balun lakon nia estudu. Tanba ne'e, ami alumni no estudante ativu sira husi Departamentu Polítika Públika lamenta ho aktus ne'ebé halo husi dosente ho naran Matias Freitas Boavida, MGPP, ho estatutu funsionáriu permanente ne'ebé uza nia podér ho modu oioin atu hetan benefísiu seksuál ba nia an rasik. Dosente Matias Freitas Boavida, MGPP, dala barak ona halo asédiu seksuál hasoru estudante sira iha Departamentu Polítika Públika, liuhusi meius komunikasaun sira hanesan WhatsApp, no kontaktu diretamente ho forma eskrita no verbál. Fó komentáriu ba atributu fíziku, obriga estudante manda fotografia. Detalle bele haree aneksu. Ho aktus dosente ne'e iha leten, maka ami estudante ativu no alumni sira husu atu: ida, demite imediatamente husi nia kargu nu'udar dosente. Rua, husu universidade atu prosesa tuir dalan legál. Tolu, ami fó ultimatu loron tolu hahú husi data ohin loron, ohin nian, dia 6 de outubro to'o 8 de outubro de 2025. Wainhira universidade la foti medidas imediata ba ezijénsia ne'ebé ami temi iha leten, maka ami estudante Departamentu Polítika Públika sei blokeia departamentu to'o hetan desizaun. Saudações académicas. Portavós, José Alexandre Gama, Martino da Costa, Francelino A.C. Correia. Mak ne'e de'it ami-nia intervensaun, karik iha pergunta ou preokupasaun ruma bele husu, ami-nia hira. Di'ak, ami atu de'it. Karik ita-boot sira hatene katak kazu sira hanesan ne'e akontese iha kampus, maibé antes, tanba sá mak ita-boot sira la prosesu kazu ne'e ba oin. Maibé akontese kazu foin ita-boot sira halo konferénsia imprensa iha momentu ida-ne'e. Karik. Di'ak, hanesan ohin ami temi ona katak hahalok ida-ne'e la'ós foin akontese tinan ida-ne'e. Desde ke ita hahú tanba profesór ne'e ohin ha'u dehan. Nia profesór, nia profisionál tebetebes ba komete halo asédiu seksuál ida-ne'e. Até nia estudante sira atu hasoru, nia tenke rai telefone hotu-hotu. Ita evidénsia la iha. To'o hanesan ohin sasin sira ne'ebé mai deklara. Sira dudu, mas faktus ne'e iha. Tanba ita evidénsia gravasaun chat sira-ne'e la iha, entaun ita sempre lakon. No dosente no universidade, no fakuldade kontinua asegura. Hahalok ne'e sira rona, maibé hanesan ezijénsia ohin. Tanba ita evidénsia la iha, tanba ne'e mak ita nafatin derrota iha prosesu ida-ne'e. Tanba ne'e mak tinan ida-ne'e, ohin ita konsege asegura evidénsia balun ne'ebé mak natoon ona para ita demite dosente ida-ne'e. Karik ami bele hatene, ita la'ós atu sita loloos maibé karik númeru ne'ebé, evidénsia. Númeru ita hatene, iha ne'e katak na'in hira mak be sai vítima ba iha prosesu ida-ne'e. Karik ita bisa bele. Evidénsia ne'ebé mak daudaun ami asegura iha na'in-tolu. Seidauk sura ho sira ne'ebé mak la konsege espresa, la konsege halo aprosimasaun. Tanba sira hetan presaun husi ninia la'en, ninia kolega, ninia família. Entaun, mensajen sira, chat sira ne'ebé mak profesór sira halo, nia apaga tutuir. Até profesór ne'e mós maka'as. Chat, kuandu husu nia hamoos kedan. Hamoos, hamoos, depois ita evidénsia la iha para ita lalika prosesa. Tanba ne'e mak, kona-ba númeru ne'ebé mak ami asegura, ne'e na'in-tolu no sasin lubuk ida ne'ebé mak agora daudaun ami asegura. Mas kona-ba númeru ne'ebé mak daudaun iha, faktus ne'e barak tebetebes. Bele konfirma direta, indireta, maibé feto sira hanesan ohin ha'u dehan, sira ladún seguru atu espresa ida-ne'e. Até ha'u fahe hela, até ba Ministériu Públiku mós sira ladún seguru atu ba iha parte ne'ebá. Tanba ne'e mak aproveita ida-ne'e, kuandu informasaun isu ne'e publika iha média, parte kompetente sira hanesan NGO Alfaera, JUS no sira seluk, Rede Feto, halo aprosimasaun mai iha vítima sira. Labele hein keixa. Sira la konfortavel atu bá halo keixa. Tanba ne'e mak NGO sira ne'ebé mak tane direitu dignidade feto nian, isu kuandu sai, sira tenke aprosima vítima sira. Atu nune'e sira iha fleksibilidade, sira iha brani atu hato'o prosesu ne'e ho transparente, ho fleksivel. Prosesu ne'e ita informa katak dentro de 3 dias tenke iha solusaun ne'ebé imediatamente, ou demite imediatamente dosente ne'ebé deskonfia nia komete asédiu seksuál ne'e rasik. Dentro de 3 dias ne'e mak la iha ida-ne'e, saida mak sei kontinua? Hanesan ohin iha ultimatu ne'ebé mak ami afirma. Se ezijénsia ne'ebé mak ami fó mak sira la foti medidas ruma imediatamente, ami sei blokeia totál atividade kurríkulu iha Departamentu Polítika Públika. To'o sira hetan solusaun. Ida-ne'e tempu ona para ita hasai. Se nafatin la ezijénsia, EUTL sei manas hela, karik portavós sira ne'e, ita sei hatama pedidu ida ba EUTL, dehan hasoru Parlamentu para ezije hasai reitór, hasai rezolusaun ida, hasai reitór ou hasai dosente refere. Karik ita mós hatene katak ohin dosente mai ko'alia ne'e, maibé ita mós sira halo intervensaun ne'e, kestaun kona-ba universidade ema ida de'it nian. Karik ida-ne'e, mas só karik prosesu ba ita mós ko'alia karik. Sin, dosente ne'ebé mak ohin mai halo intervensaun, ne'e la só intervene agora. Estudante vítima barak aprezenta beibeik problema ne'e ba sira. Maibé saida mak sira halo, kalma, akonsella, ne'e ita-nia dignidade, ou sira ita-nia dignidade departamentu ne'e monu, entaun sira kontinua asegura. Tanba ne'e mak, hanesan ema estudante polítika públika, ladún iha koñesimentu ba parte legais. Maibé ha'u fiar katak kolega sira ne'ebé mak iha koñesimentu ba legais, no ami informa ona ba Ministériu Públiku katak ba autór ne'ebé mak rona, liuliu dosente nia maluk sira ne'ebé mak rona, maibé lakohi prosesa, lakohi koopera ho vítima sira, mak sira mós sei kona hotu. Tanba ne'e mak, se sira dosente sira ne'ebé mak kontinua reziste hodi asegura dosente refere, maka ita sei hamosu alternativu seluk hodi hatán ba sira-nia ezijénsia ida-ne'e. Antes ne'e ka, asa poin ita dehan katak ne'e beibeik tiha ona. Maibé antes ne'e, ya, kestiona maibé, entre ita-boot sira, estudante sira sempre iha pro no kontra, balun ta'uk estudu. Maibé,